Madalla, Télé Sahel gomni kay, wassalaamu alaykum, barka nda mansankinay, barka hin koy gaabi koy, a ne mo ga fo ra, nangu kaŋ iri kande Zarma ciine laabaarey ga toonandi araŋ do. Hunkuna tini annasaara hando kaŋ se i ga ne Zuliya, a gonda jirbi 11, jiiri 2022, kaŋ ga saba nda hijira kaŋ Irkoy diya kaŋ suuji nda tabbata a ga. Ka te Makka koy Madina, a gonda jiiri 1443. Hando kaŋ se i ga ne Kimsi, afo zaari 12 go no kani cindi hinza. Iri ma furo araŋ se albaarey ra, hunkuna susuba nga no laabu koy Mohamed Bazoum, a na fondo no no-din beene laabu ministro kaŋ ga haggoy da i laabo ma kani baani, a ma foy baani se, a ma ka ga di nga. Boro wo-ne mo goy muraadu nga no kand'a iri Nizer laabo ra, nangu kaŋ cine laabu koy n'a no fondo a ma ka ga di nga. A ne nga ka ga di laabu koy, nangu kaŋ cine nga toonandi a do hunkuna, ngey na kambe dake tira ga, haŋ kaŋ ga ti soojey do hara. Wo-ne mo kaŋ ga naŋ hunkuna ngey ma kande ngey kambe gaakasina, iri Nizer laabo ma kande ngey kambe gaakasina ngey se, ngey ma du ga tangam nda ize futey din kaŋ hunkuna i goono ga ngey laabey daŋ g'i ma. A ne zama waati din, koogandi laabey ra, nga no ize futara goono ga te, amma hunkuna iri ma ye cino boŋ koogandi laabey din a bisa i ga, nangu kaŋ cine a na teekey meyey ceeci, i go no-din Benin, Togo nda Ghana laabu. A ne wo-ne wo, ngey di kaŋ manti laabu folloŋ tangami no. Yaadin ga a ga hima no laabey kulu kaŋ goono ga di fitiney wo dumo, a ga hima no i ma kambe daŋ care kambe ra, ga du ga tangam nda wo-ne. A ne wo-din fondo ra no ngey ka iri Nizer laabo ra, nangu kaŋ ngey di tangamo din fondo ra iri Nizer laabo, a goono ga zaama ize futey din boŋ. A se no ngey ka ga diyey, ngey ma du ga du i do bayra din, ga du ga koy goy nd'a. Wo-ne fondo ra, nga no nga ka ne nangu kaŋ cine laabu koy na nga no fondo. Wo-din banda mo, hunkuna ngey ka no iri Nizer laabo ra ga caw, ga du bayray, ga du ga koy ga haŋ kaŋ ga ti ngey laabo din, ga du ga tonton soojey din nga nda care game ra, i ma kande kambe care kambe ra, ga du ga goy ɲa fo sitaray fondo ra, ga du ga laabey wo ka tibi. Yaadin no iri ma kambe barmay iri ma koy araŋ se, iri Nizer laabu ministro kaŋ ga haggoy nda albahaarey ciina, da hala ka sohõ laabu mayray satey jine funay. Boro wo-ne nga mo goy naarumay konda no-din Maradi ganda ra, nangu kaŋ a koy Maradi, a koy no-din ganda ra jiya, ga koy ga fun kunfa, mate no raaji wo-ne goyo goono ga te nd'a, goy-teerey baafuna, ga du ga fun kwaaray. Wo-din kande day Muhammad Dandano, a koy no-din nangu kaŋ a koy ga di raaji wo-ne, a koy ga a zuure, a di goy-teerey, mate kaŋ cine i go ngey goyo te nd'a. I n'a fahamandi mo hunkuna mate kaŋ cine no goyo ciina din a go no nd'a. A ne raajiya, a go no kande boŋ feeray gumo-gumo, haŋ kaŋ ga ci munaadamayzey boŋey din, i ma du g'i feeri, laabo ma du ga koy nda jina. A ne a mana kay no-din hinne mo, hunkuna ngey ka ga di raaji wo-ne, zama iri me cino boŋ ngey go no fatta haŋ kaŋ ga ti doŋ wano ra, ga furo zamano muraado ra. A ne wo-din ga kande, wo-din do hara mo gomnato a kande nga kambe gaakasinay, zama a kande i se goy jinay tajiyaŋ, kaŋ goy jinay tajey mo nga di mate kaŋ cine no i n'i cabe nga se nd'a. A ne raajiya nga di batam zeena nda batam tajo kaŋ a ka ga du haŋ kaŋ ti Maradi kolleya din a fondo ra, a du batam taji. Batam taji wo-ne ra nga no goy jinay wo-ne i koy ga sinji ga du ga konda goyo nda jina, ga du ga laabiizey g'i boŋey feeri i ma du ga nafa nd'a. A mana kay no-din hinne mo. Wo-ne wo, a konda haŋ kaŋ ti no-din raaji yaŋ kaŋ go goro ngey boŋ gorey ra, ngey mo a koy g'i zuure, ga du ga fun kunfa, mate no raajey wo, i goyo nda goy-teerey baafuna din a goono ga te nd'a. Zuureyaŋo wo day a konda haŋ kaŋ ti raajey wo kaŋ iri ga kaŋ ga ziiri araŋ se. A koy no-din Amfani, Nagarta, Liberté, Garkuwa, Sarauniya nda Duniya. Raaji yaŋ no kaŋ go goro ngey boŋ gorey ra. Raaji yaŋ mo no kaŋ go ga kande ngey kambe gaakasinay haŋ kaŋ ti laabo cine yaŋ din a fondo ra. A ne nga ka ga di no, zama boro wo-ne yaŋ, a ga no hunkuna hay kulu kaŋ i goono ga te, munaadamayzey boŋ i goono g'i feeri, lakkal kana din fondo ra, da haŋ kaŋ ga hima nda yaadin kulu, i goono ga kande. A ne hunkuna raajiya nga nda talbiza, hari no kaŋ a go ga kande nga kambe gaakasinay haŋ kaŋ ti munaadamayzey boŋey feeriyaŋo do haray, da lakkal kana da baani gora din, a ma duumi iri Nizer laabo ra, mate kaŋ cine ministro a n'a filla nd'a. Boro yaŋ mo goono ga du diraw wo-ne wo ra, Maradi ganda goforneero kaŋ ti Shaibu Bubakar. Da hala ka sohõ no-din ganda yaamar kay sata jine funa kaŋ ga ti Malam Musa, i goono ga du nda Maradi maire beero kaŋ ga ci Murtala Shabkatu, boro wo-ne ngey no goono ga du diraw wo-ne wo ra. Iri ma koy araŋ se no-din Taawa ganda ra ga bisa ga ne Madawa. Madawa mo, Madawa jiiri kulu mate kaŋ cine i ga doona ga te nd'a. Waani-waani binde, amiiro kaŋ se i ga ne Amiiru Aminu Rogo, boro wo-ne jiiri ka jiiri, nga no hay kulu kaŋ ga ti a kwaara borey. A ga ci haŋ kaŋ ga ti gawey no, zajey no, may no i ga ce ga may daŋ, borey me da me i ga ka ga batama din ga yulwandi, nangu kaŋ cine boro wo-ne yaŋ i fatta ngey kwaara jogaley din ra, kaŋ hari no kaŋ a ga beejandi, mate kaŋ cine araŋ goono ga fonnay nd'a. Wo-din kande hay kulu kaŋ ti zajey, gawey, wanzamey, gardey, may no i ga ce ga may naŋ i me daama, ngey no na care kubay a wane windo me, nangu kaŋ cine i na care sambu ga kwaara windi, windiyaŋo din konda nangu kaŋ ti Barfa kwaara, nangu kaŋ i koy ga barkandi jiiri bariyaŋ, i na a kay yeesi nda cimsi jingar wo-ne wo. Ga ti danga kwaara windiyaŋo banda, i na care sambu ga ye ka faada, nangu kaŋ a na nga fondo goy da nga saabi toonandi boro wo-ne yaŋ wo do. A ŋwaaray ga mo haŋ kaŋ ga ti i ma fondo goy nda himma kaŋ i goono ga daŋ wo-ne wo ga yulwandi ga naŋ a ma ye ka taray. Wo banda mo, a ne arzana din i ma konda nda jina, nangu kaŋ afo kulu nga do haray, i na haŋ kaŋ ga ci ngey batey kaŋ ngey ga te din, afo kulu nga do haray i n'a te. Yaadin mo no, haŋ kaŋ ga ci bari karey, ngey mo i na bari zuriyandiyaŋ te. Boro wo-ne, a ne hunkuna wane, haŋ kaŋ boŋ ga koy salaŋ ti lakkal kanay, munadamizey i ma care di ga te hamni kaŋ iri furo baani goray, zama hay kulu kaŋ borey goono ga te, da baani goray saara hari no kaŋ a si te. Wo-din kande jine dayaŋo kaŋ a te i ga, a ne zama hunkuna da ngey na care di ga te afo, nga no laabo, ngey ga a cina, laabo boro fo si ka ga a cina, ngey no ga a cina, yaadin ga a ga hima no ngey ma care di, ngey ma ceeci mo haŋ kaŋ ga naŋ fitiney din kaŋ ga furo munadamayze ra care game ra, ngey ma du a se bonzayaŋ, da hala ka sohõ ngey ma te tunda hinay ba ganji haw, mate kaŋ cine a n'a toonandi nda borey do. Iri ma koy araŋ se no-din Difa ganda ra, Difa ganda ra mo hala day cimso a ka ga bisa, yaadin ga tareeto ŋwaaro din manti a ga kay no bo, a ga koy nda jine no. Wo-din kande iri me ciino boŋ day, haŋ kaŋ ga ci kuuray day nda neera din, nga no goono ga te. Mate kaŋ cine iri ɲa ka fo siney kaŋ yaŋ go no-din, i n'a toonandi nda borey do. I ne no-din Difa ganda ra hunkuna za yawey, za kwaarayzey, i me da me fatawci wo-ne ra, nga no i ka ga furo. Nangu kaŋ cine kuuro din i goono ga konda neera nda jina. I ne kuuro mo, ngey ga du a Difa ganda ra. Waani-waani binde Difa kwaara, da Difa windanta, nga no kuurey ga fun ngey se. Kuurey mo, hala ba ngey kand'ey, ngey g'i margu no, ga dake-dake care boŋ, g'i sokon a ma boori jina, hala ngey ga konda nangey kaŋ ngey ga konda. Waati din i ne ngey kaŋ ngey si konda kala no-din Zandar ganda ra. Amma sohõ no-din Zandar hara a si no ga kwa-kwa, ngey na kambe barmay ngey ga konda no-din Kano, Najeriya laabo ra. Zama no-din yaŋ no gonda masin kaŋ ga haŋ kaŋ ga ci kuurey din g'i goy. Kuurey mo, ngey g'i day hala neera dala 500 ga koy neera dala 600, nga no ngey ga day haraŋ jiiro, mate kaŋ cine kuuro ngey goono ga day nooya. I ne kuurey mo, da ngey na day kande, hala ngey g'i tataala care boŋ, kala da ngey n'i hanse, hanseyaŋo mo ciiri no ngey ga daŋ i ga. Ciiro mo kaŋ ngey ga say i ga din, ciiro ga nga te jirbi 15, jirbi 12, jirbi 13, hay fo, afooyaŋ go no kaŋ ga te ba handu. I ne wo-ne wo no ngey ga te, kaŋ ga naŋ kuuro din a hawo si tin, zama da ngey mo no wo-ne da a ga kuuro ga sara, boro si hin goro mo batama kona, mate kaŋ cine i n'a toonandi nda borey do. I ne wo-ne wo kaŋ goono ga te hunkuna, kaŋ ngey goono ga fatawci wo-ne wo te kuuro din, hari boobo go no kaŋ i ga te, i ga te taamu, i ga te haŋ kaŋ ga ci mudunu jiina nooya. I ne wo-ne mo ga kwaaray laabey ra, ngey no i ga te, a mana kay no-din hinne mo. Borey kaŋ goono ga kuuru fatawci wo-ne wo te, i ne ngey ga ba hunkuna gomnato do hara, a ma ceeci ga kambe daŋ ngey se, kaŋ ga naŋ ngey mo kuuro din fatawco ngey ma du ga konda mate kaŋ cine i goono ga kambe daŋ bora kulu se. Fondo follonko ra, boro wo-ne a ye ga toonandi, a ne hunkuna kuurey wo kaŋ ngey goono ga margu kaŋ i goono ga konda haŋ kaŋ ga ti taray laabey ra. Kuuru yaŋ no kaŋ da i konda no-din, i g'i goy, a ne i ga te taamuyaŋ, i ga te bankaaray, i ga te fuula. A ne yaadin mo no, i ga te forma gollo, wo kaŋ se i ga ne ceinture nooya, a ne wo-ne kulu i ga te, man no i ga te, i ga kwaaray laabu. Yaadin ga hunkuna hala ngey gonda masin yaŋ kaŋ ga wo-ne wo te, ngey si ne ngey ma konda taray, ngey ga a gisi day iri laabo ra, ga du ga nafa nda, kaŋ ga naŋ laabiizey kulu ma koy ga du nafa nda, mate kaŋ cine i n'a filla nda. Yaadin mo no, i ne ngey goono ga boona gomnato do hara, a ga hima no day a ma kay ga kambe daŋ ngey se, zama hunkuna wo-ne ga ti haya kaŋ ga ngey goono ga kambe daŋ, za ngey furtajey kaŋ ga naŋ ngey mo i si koy ga furo hay fo ra, i ga kay ngey boŋ di ga du haŋ kaŋ na ngey kambe gaayi. Yaadin no ɲa ka fo siney mo, i ma du g'i tonton laabo jine koyŋo din a fonda ra. Madalla, ne mo no iri ka ga to iri hunkuna albahaarey me. Kala iri ma ŋwaaray hin koy gaabi koy ga, a ma to danga alwaati fo, iri ma du afooyaŋ ka ga to nda araŋ do. Borey kulu kaŋ na ay gaakasinay kaŋ naŋ day a du gasi fonda ra ma ga, day bumbo ma ga, ne no iri ga ne araŋ se, iri ma kani nangu kaŋ baano kani. Haza wassalam.